Jeriombe dua, ya wananya swadira. Wanguo arumunjua sini matanga, namjua bananda wewe. Wana ukaya sababu nde wakati hivi ulio na sanganyika jelo riwaombe dua hauvati. Wananya siwao gabo musaade tajiji omjini sini matanga. Gabo fundi watu Ben Hassan rahmatullah omjini sini matanga. Gabo Saidi Halifa omjini sini matanga. Gabo Kadima omjini sini matanga. Gabo Wajibu Salimina gabo Rakut Jitihadi ikao hala omjini sini matanga. Nana omjini Fumbuni. Gabo emani nyasi wajibu salimina yala homjini banandaweni. Ritaka nyavanu, rijeri wa medua, nyezi mungu ya jandie, emakabri hao ya kere harima nuru. Nyezi mungu ya wanike nafasi ya emakabri ya wakwene athabu ya kabrini. Nyezi mungu ya jandie, eka wabaisi wao, wabaisi wabajima, no wanru salihina. Wajewa humbe zene ama zambevoni vazi manasi insha Allah. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rumli. Please. Tende utovu kwezi tende, tende. Zesenda mudu wa jokana, tende. Fatiha. Not
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد.
الله الصمد لن يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. لا اله الا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا اله الا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الصراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاه ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما انزل اليك وما انزل من قبلك وبالاخره هم يوقنون اولئك على هدى من ربهم واولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لله ما في السماوات وما في الأرض وتبدوا ما في أنفسكم وتخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا اللهم اجعل القرآن ربيع اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وشفاء سدورنا وجلاء همومنا وهمومنا وذهاب أحزاننا وكفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا أمرنا وبركة في أرزاقنا ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وفقهنا من فقهنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على أنه الذي يضيك واجعل هجة لنا لا هجة علينا يا رب العالمين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه واغفر لنا والوالدين والوالدين وارحمنا وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجع عندنا من أعمالنا ورحمتك أرجع عندنا من أعمالنا ونستغفرك لما لا نعلمه.
كل شيء يعطيكنا ونور الجنة وينفيكنا فيك أمانك وجوارك وعيادك من كل شيطان مريض وكبار عنيد وذيعين وذيبعين من كل ذي كل شر إنك على كل شيء قدير اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وعيدنا مجيبات الندامة إنك سميع الدعاء اللهم اغفر لنا والوالدين وأولادنا وشيخنا وإخواننا في الدين وأصحابنا والمن أحبنا فيك والمن أحسن إلينا والمؤمنين والمؤمنات يا رب العالمين صلى الله على نبيك عليه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وصلى الله على من المتابعة له وقام رغباتنا في عافية والسلامة بعدك والرحمين اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وقريبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرينا وانثانا اللهم لا تحملنا اجرهم ولا تهمنا بعدهم واغفر لنا ولهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم وعفوهم واكرم نزلهم واسلم دخلهم واسلم اجمعين واخرج من البلد ونقضي من الذنوب والخطايا كما من القصاص اجروا الى الدلس واحفظوا دارا خيرا من دارها واهلا من اخر خيرا من اهلها وصدقا خيرا من ازواجها واجعل له الجنه من الابرار اللهم اجعل قبره راضي من راضي الجنه اللهم اجعل قبره راضي من راضي الجنه اللهم اجعل قبره راضي من راضي الجنه ولا تجعل قبره حفره من حفره النيران اللهم اجعل قبورهم نورا وقلوبهم نورا نورا برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم اغفر لنا واغفر لنا وتوب علينا يا رب العالمين ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم ربنا عليك توكلنا واليك نبنا واليك المصير ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على نبينا محمد وعلى جميع الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين بفضل سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين القائل الصبر باب لتكفير الذنوب وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا أما بعد أيها الجمع الكبير السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يقول ربنا سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله ويقول ربنا سبحانه وتعالى كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون ويقول ربنا سبحانه وتعالى إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت والرسول عليه الصلاة والسلام يقول إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعوه له ويقول أيضا مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى تيغم هشميوا رهنانا نمسيبا هنو إكياو
Hurana nolina sika ya hudu wa fariki. Armeza mazinu. Sino walina siwa isina mikondo wa fariki. Arumalia jijikula nsini mwapanga. Jadi kazi ni mwalina sifundi watu. Wajibu salimina ya fariki. Harumumiju wa bananda weli. Wando wa wansipia. No wa isina mwansipia kwa hudu wa fariki. Yodi asongeza buwa tukufu. Muna ule tengwelinu. Wakati mziru hamada ulu. Shari jari kasibanu, ridwise maza, riwasashi ya maghfira. Mbeze mbu subhanahu wa ta'ala, ya warahemu wa mahalini kawandu wa lala, ya wajailie nyumba jema za makazi. Na wende namna hii kawandu usilamu wa unisa. Aku ya hadithi na isu mabanu, unisa uka mathalu ilmu'minina, amba umfanu wa kweli, wakiunyanya wakisilamu, fita wa dhim, harmumri lalazima hao, watarahumihum, lum, isambilhanu hao, numrihimlanu hao, kamathali ljasadil wahid, yuha mashubu idhimu wa islamu. Nduwa islamu, ayuhal ikhwatu lkiramu, yuha mashubu idhima. Basi shumbu isho, idha shtaka minhu wadhun, ikewa zingora idhima, armezu bazaha kumwana damu, tadaa lahu sairu ljasadi, bisahari waluhumma. Ya wezi ngozo si pia. Zo kazi lala njuma rosu. Ika ngoro sone lefu. Ya wezi ngozo kazi siuha. Ika ngoro sone le dinyo. Ya wezi ngozo kazi siuha. Shehi sone li kathalika. Ya wende nabili ya ukalathimu isilamu wakai. Ujibiwa. Nezi jameka udoza hunde imwana niho. Uibiwa. Nezi mbika ya udoza hunde ha. Nimwana niho. Mshitakirane, mshitakiane. Harumweza khairi, mjilana msuiba, ekisi jaza msuiba. Na ukamanadamu, yedo mbaduwa, ukamnezi mbu subhanahu wa ta'ala, ayyusabitahu bilqawli thabit fil hayati dunia wal akhira. Ina jamla, Allahumma thabitni bilqawli thabit. Yedo mnezi mbu subhanahu wa ta'ala, uthabitisha le kalima jema. Njo ulamba. Hula wa hundu nani hangu. Uthabitisha tena maudu tukia maharwehi sabu ya hangu. Ibirendo. Aukaya. Tume sallallahu alayhi wa sallam haba ukaya. Hayana umrika yao. Zelfia zahe za uzamu yusohorewe roha ya hahe. Hata mkua le kalima ashhadu an la ilaha illa Allah. Wa anna Muhammadan Rasulullah dakhala al-janna. Ndugu jambe boni. Allahumma ij'alna minhum inshaAllah. Aizo watukuf. Lelainu kewone mananiho. Gharma mundo mi ndudumo beladuma. Kaibo mbezingu subhanahu wa ta'ala. Mizimu langa jele yokoe manama woi. Mizimu yamki harma nzia njema. Walam du kalum se sheba ko su jomu so haa hinde ni baho gima ben hadith qiso ya juraka tu isa alayhi salatu wa kayam du kayao ibana wa ka basimbi zakar ma wi juma sa su ka uzifanya yede hata o musoni haa ya ka hufa atubiye mizimu subhanahu wa ta'ala yebo mizimu anta rabbuna haqqan wenda mnizimu hatu wakweli na sura ndio kahena mbika yao ya jana istighfar ya jana tauba ya kweli ya makana uzirida sena wuhum samihibu mnizimu subhanahu wa ta'ala ebe ngezembi na kausifa na zosi pia ibu mnizimu msamihi wana ula hafari kwa katula kayaadatan mbiji hatu harmazi mujtama za hatu. Ikiru na mduka haka madomi, haka na madomi. Abu sohba kwa haka na madomi. Ibu ya hafabala mfanya. Wasumbiga mfuri za harma pumbeli. Wazilawo. Fa awuha Allahu subuhanahu wa ta'ala wahiyan. Nizimu subuhanahu wa ta'ala habiha wahi wa katula. Ambi Isa. Aba yada mjini katha. Babahanu katha. Wadani oru mjini uwa ukaya. Na mdumara geba na wala. Mumuhose. Mumvaze, umzi harimema kaburahuru islamu.
beba na wala hatubia tubi ikayao mimbezi mbu subhanahu wa ta'ala la mumba simsamihi hatubia isa hede atakilizo ula wahi kauda adikiwao ondo mjini hula wa mdege wa mhosa wa mkasani wa msalia wa mzihi ebege yede manuka ya mbuna baka Allahumma thabitni bil qawli thabit fil hayati dunya nesungu subhanahu wa ta'ala kabra na jamtabisha na haku uwa karjoka na mne makazika wame aliyo haka urungu wa harume aya ni ayikono ya nazisono wa musidhanu hulu ya mawkaya inna allaha ni indahu wa ilmu sa'a imamu malik ni kwa mwasi kuha halala ya sabu ya lala masihu haono malakul maut hajaham jisiza umhone na mnaim sujua ndona khalaqa almauta la tuzumru munur kuna mufanya hajuha kaja kaja jaru kwa katula hajuha tawazaba ana swali la gumbadu wa ah asul khalaqa almaut badaba hasa gele mbike ya mufassir alahlam na kufa sanza tabir kabar hela na goza kufa sole na mola bawa hasa ni kalo kufa sanza tabir na ho alimam ibn sirin na shuni mu lo ke sotosha kawo o tafsir zi ahlam hela tabir kawo mola yona bi fasiri hajani aya hajani hadith bada wina usi suala ila amba yo ya wifa sira ya abu rejia harumi aya ya mbezi mbu subhanahu wa ta'ala au kama na kena taradun ila wata jilo sipia njomo jufikiria iba wana subakisha na mahami sanu iba wana dakika sanu iba sekundi sanu iba areje katana kwa mfasiri ya ina mbahi tabiri kwa mfasiri ya ina mbahi tabiri Inna Allaha 'indahu 'ilmu as-saa'a. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Zikr nyangaro nozaba. Mashallah indi takrima. Yahi hitma leo. Mashallah kulan dua bil falak. Ana ni sawa ya kwa jina la Mwenyezi Mola lamu shi alhasana au unsa amayitan am hayyan ay mwanamme mwanamke yakuja kujana muo yakuja kufa izo ujo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wama tadr nafsu ma la taksubu hada abakabasi nafsi ika ya wewe ujua izo ikawa ndio kufanya maovu sema ze project mahana kufanja abu kufanja abu mahana juka dada honi mahana nukubi arusi mahana kufanja abu sitibisa yu mbani kaza leitsa mie awanga abu wa hama juba osu haya njia wanga owe nji awanga abu njili ya mali wa kaza wafani mashuli osu haya fani owe nji mjiwa jana na mengu mitsano wafla hama ija weshile ustafu mangu idhan وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس باي ارض تموت كبسي منادام وجوم حالنيك ياو داجو كوفيا يكبانغار جوا سوندور لولايا وسكم داجو كو دوفو فا ياوم داجو دوت زيبيي بيريجيبو او واسيمبي وكاروبا مدوبو بوميا كم داجيبو هم داسيا يا شاكان سوجوا Ngaga rubu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukaondoa jarumale tego lino usipia Mwenyezi Mungu usamie makosa hayo inshallah Ta'ala ya towezi tabika yao nurulonizo haina